Yes. Yes. Hey! Bebe! Yes. Yes. Sen dayak mı istiyorsun? Yes. Ya? Yes. Yes, yes. Yes. Senin paran yok mu? Bakalım cebine bakalım, belki vardır. Yes. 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 Ne kadarlık? Nine. Getir. Yazmıyor. Yazmak yok. Ağlama. Enes amca. Enes amca kaç? 70 cent. Almancadan söyle bana. Zip 80. He? Zip 80. 40 cent. Böyle bir tane istiyorum. Evet. Ben bir şey almayacağım. Bir şey almayacağım. Onu soğan. Tamam mı? Tamam, amcan gelince amcana söyle, tamam mı? Enes abiyi görecekmişsin de. Bu kaç? He? Try 80. Ben daha azıcık anne. Hales kıla mı? Gene geldi lan. Melek çekiyor seni. Niye Kız gene mi geldin sen? Hadi bak. Aç. Ben dolabını çekiyor beni, çekiyor. Niye çekiyorsun? Çekilmez, poz ver bakayım. Niye çekiyorsun? Ne çekiyor? Tamam, çekmiyorum daha. Bitti. Bundan sonra Beni çekiyor. Çekiyorum. ne kadardı kardeş? 20 centlik mi almıştın? Tamam. 40, 50. Bunda var. Bundan da al. Bundan bir tane. Bundan 2 tane al. Bırakabilirsin. Açtın mı? Açtın mı? He? Tamam, bırakabilirsin o zaman. Hello Kitty, Hello Kitty. Aber 2 für mich, weil du hattest schon... Tamam. Bunlar 10 tanesi 10 centime, 10 centime bir tanesi. Ya. Makas. Makas. 50 cent. Oha.